me out. Oh, Derek, help me out. Oh, the Kelly's people dem. Oh, all right. This is Derek. This is Derek Morgan representing for RT Boss. Derek Morgan represent for RT Boss. The Kelly's people dem. The Kelly's people dem. All right. RT seh mi fi tek time talk. Let me tell yuh, the Kelly's people dem. Yuh see the Kelly's people dem. RT a deal with the big one first, because Kelly's people dem nuh have no money. Dem broke, dem full a night. But yuh see, when yuh go fi the bees hive, and when yuh catch the bees, then the Kelly people dem, no, the Kelly's people dem nuh have no money. So him cyaan seh a the Kelly's people dem. Him cyaan seh a the Kelly's people dem. The Kelly's people dem don't do nothing. It used to be the Kelly's people dem, but now a nuh the Kelly's people dem. Kelly's people dem never do nothing. Nothing cyaan go so. No one person yuh come see. No the dirty woman yuh see with the something. The Kelly's people dem nuh do nothing. Don't tell a lie pon nobody. A one somebody yuh see. Don't